Hi everybody, my name is Jessica Holyfield and I'm a professional dance choreographer and dance educator based out of the southeast of the United States, and we're going to be taking a look at round 12, not by themselves, but the actual live stream of the entire event. I have not seen a full event of D.League of a round, so I kind of feel like, you know, I think it'd be fun to kind of try with round 12 because it just happened less than a day ago, and I am a little bit behind in terms of the itemized matches from round 9 through round 11. So for me, this is just more of like a really fun way to low-key catch up, but experience what the event actually is. Now, whether or not I'm going to actually stop after each routine and talk about it, I'm not quite sure. We may just go through and I'll just write my notes on what I like about it, and then once both routines go, I say my little piece about both, I put in my votes, and I'll see how close I am to who wins what. So without further ado, we're gonna go ahead and get started. I'm low-key really excited to just experience it. I do feel like I need to physically go, like this time next year. I would love to go physically see a round. Dang. So cool. Ugh. Flip the world with dance. From Japan to the world. I'm the world. Melody of the soul's resonance, and a brand new saga unfolds its curtain. DYM Messenger Versus SEGA SAMMY. We know they're getting audience vote, that's for sure. I'm gonna go ahead and write that down. That's gonna be fun. VALUENCE INFINITIES versus KOSE 8 blocks. SEPTENI RAPTURES versus FULLCAST RAISERZ. CYBERAGENT versus KADOKAWA Dream. Ooh, that's gonna be a good matchup. Ooh, man. Tonight, shining at the summit are D.League 23-24. さあ始まりました第一生命 D リーグ2324シーズンラウンド12です。2324シーズン進行しております森かすみです。よろしくお願いいたします。そして本日の解説は高弘さんです。高弘です。よろしくお願いします。お願いいたします。そしてゲストにはファンタスティックスから瀬口玲也さんをお招きしています。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さあ瀬口さんは15歳で EXPG スタジオに入校し、デビューまで数々のツアーにサポートメンバーとして帯同し、 It looks like2018年12月 D.League, like the announcer speaks in English. That's what it sounds like. グループとして初の単独アリーナツアーファンタスティックスライブツアー2024インターステラティックファンタスティックを開催中です。現在開催中でして、なんと7月に追加公演が決まりまして、またハリーメッセでもライブさせていただくので、皆さんぜひお越しください。はい、そんなお忙しい中今日は来てくださってありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。そしてステージ脇にはリポーターの坂上優香さんがいらっしゃいます。会場の雰囲気いかがでしょうか。坂上優香です。はい、もう本当にですね、本日も超満員のお客様にご来場いただいております。そして選手の皆さんですね、残り3ラウンドというところで、もう7段階気が引き締まったような顔をされていました。まあ、今日もですね。 And then even though I don't know who's won the past couple of round like matches accordingly with each group, I don't really understand what they're saying right now.
So it's just gonna be, what's the word? Even if they're talking about previous rounds, I wouldn't know. So technically nothing's spoiled for me. They're talking about CYBERAGENT. チームもまだ戦いが待っているというところでございます。さあ今回のラウンド12ではベネフィットワンパネリスがノーマッチとなります。 Yep, they don't have a match this time. Sheesh. しかしチームによっては戦いがあと2ラウンドというチームもいます。それぞれのチームにとっても重要な局面を迎えているのがこのラウンド12となりました。 I know he spoke in English in the beginning, so I wonder if he like speaks English and Japanese. チャンピオンシップポイントにもぜひご注目いただきながらその最後まで今宵の D リーグをお楽しみください。なお本日ラウンド12はベネフィットワンモノリスがノーマッチとなっております。 Yes, they do not have a match. さあそれでは戦いを始めていく前に今宵のジャッジの皆様をここでご紹介してまいりましょう。 Oh, do we get to know who the judges are? この2324シーズンの D リーグも各ラウンドは5名のジャッジの皆様をお迎えしそれぞれの Koji, Katz, Rue, Saya, Quarry. I love that they got like the gamer chairs. 続いて Koji, Katz, 続いて香り洗い Kaori. She normally judges similarly to Koji. さや山丸さん She's cute. そしてルーさん Rue, she has really good feedback. 皆様となります。それではジャッジの皆様今宵も厳正なる審査をどうぞよろしくお願いいたします。 Love it. Those are some freaking sick desks. この方にもご登場いただきましょう。それぞれのマッチをさらに熱く盛り上げてくれる This is your battle MC Sway。 皆さん、スウェーです。よろしくお願いします。 Sway. Oh, they got a battle MC. チャンピオンシップも、近づいてきてますけども、今日は Guys, this is really fun. D リーグのみんなの全力のパフォーマンスを僕らが全力で応援していきましょう。今夜一日よろしくお願いします。 Such a, like a very, I mean, you can't really hear them. Either a very conservative crowd or you don't really hear it. いよいよまもなくこのファーストマッチがスタートしていこうというところです。いよいよ始まっていきます。このファーストマッチは現在チャンピオンシップポイントは16ポイントで同点。トータルランキング7位のチームと8位のチームによるチャンピオンシップ進出をかけた直接対決ともいえる一戦です。改めて会場にいらっしゃる皆様大きな音声を聞かせてください。第一生命 D.League D324 Round 12 Woo! I'm ready. So I got my list right here. Got my criteria. Here we go. DYM Messengers. SEGA Sammy Lux. And they were getting audience vote. DYM Messengers リーダーのフルです。 Blue corner DYM Messengers。 前回は悔しい結果になりましたが、今後も我々メッセンジャーズのスタイルを貫いて提示していきたいと思ってます。脅威と恐れられる実力派集団 DYM Messengers。 今回の作品のテーマはグルーブチェイス。 Groove メッセンジ Chase. ャーズそれぞれの個性をぶつけ合い、1+1 を3にも10にも増幅させる奇跡のショーをお届けします。見どころはズバリダンス。こういうのが D リーグで見たかったっていうものをお届けします。マジでぶちかまします。Don't miss the message. I guess the message of DYM. You know what I'll do too, just for fun? What if I also just take a guess of what their concept is and I just find out what it is later? I don't know. Woo! That's right, they all got their own theme songs. 朝から
Yuma, 一人一人の良さを出していきたい。グルーブという形の Yasmin. の魅力でもあると思うので、 So cool. おっしゃっていました。フルコストは同じ勝ち点ではありますが、自分たちのショーを見せるだけとのことです。坂上さんありがとうございます。さあ前回はスイープ敗戦してしまった DYM は現在7位ということで CS に向けてここは高弘さん勝利したいですよね。はい、6位までに入ると CS 行き、この壁は非常に大きい壁です。ここを越えたらかなり大きいことになります。そして、最近の D リーグの傾向でいうとスキルという言葉がジャッジの中に非常に多く出てきます。そして構成という言葉が出てくる。今回構成 Oh, this is fun. を思いっきり見せてくるんじゃないでしょうか。そして、それを集団で見せていくことで構成力を見せられたらかなりチャンスあり、そんなふうに思っております。ありがとうございます。さあただグルーブをチェイスで見せるっていうグルーブを見せるっていうのは瀬口さん結構難しいですよね。そうですね、雰囲気で見せるというのはどれだけ内からのエナジーを出せるかというところなんで、ちょっとこの見どころのダンスというのは楽しみですね。では見てみましょう。実力の集団の登場で今夜も己の信じるスタイルを提示するストリートの強者たち、その実力を存在発揮する今夜の見せどころはダンス。個性が混ざり合う芸術は計算では不可能な答えを導き出す。さあ今夜の一発目飾ってくれます。みんな準備はいいか？ OK、 紹介しましょう。 DYM Messengers Ready, so that means they're probably gonna perform. Incredible. I like the BPM change on that. Skill is so freaking sick on this. Love that. Love the subtleties in the back. Love his breakaway in the front. Yeah, you hear that accent? Yes. Woo! I appreciate the BPM shift on this. Yeah. Yes, that feels very fingerprinted from what they did in round 2, it felt like. Woo! Yes, love the house. Right there into a little breaking moment. Super dope. They've improved so much in cleanliness. It is incredible. Yep. Not everybody's on the same page on range on that, but everyone did the same thing in timing though. Golly! That was cool. What? You see that he caught that? That was so dope. That was dope. Dope, dope, dope. Thank you, DYM. Sheesh. Okay, for me, that's going to be tough to beat in terms of style. さあトップバッターとなりました。ラウンド12のファーストマッチ、先行ブルーコーナー DYM メッセンジャーズのパフォーマンスご覧いただきました。それでは続いて参りましょう。そんな DYM メッセンジャーズを迎え撃つファーストマッチのここレッドコーナーのチームはこちら。 Red corner. Round 12. First match. DYM Messengers versus SEGA SAMMY Looks. セガサミルクスの金井です。 Red corner.
Sega Sammy looks. Ranked 8. ちょっとチーム的にも勢いを増してきて、このまま最後まで見たいと思ってます。Oh, I 銀河系最強のスペクタクル Sega Sammy looks. 今回の作品のテーマは勝利です。セガサミールクスと DOM メッセンジャーズは現在勝ち点が並んでいます。チャンピオンシップ出場に向けて絶対に負けられません。なのでその勝利への気持ちをより一層込めた作品となっています。勝利が絶対条件のこの試合、勝ちにこだわって全力で勝利をつかみ取ります。セガサミールクス、レッツゴー。Coming up on stage. Yes. On the red corner, Sega Sammy looks. Whoop, whoop. 続いて赤コーナーからセガサミールクスの登場です。 SNS よりかっこいい作品が作れれば勝敗なんて関係ない、それが本当に欲しいか。かっこよさを突き詰めるなんて当たり前、その上でどこまで勝ちに貪欲になれるか、どっちかだけなんて妥協はしない。俺たちはどこよりもクールで最高のチーム、その上で勝利だけをつかみに来た。リスペクトを持って潰しに行きます。これこそが俺たちのスタイル、そして DYM へのメッセージとのことです。 Oh, 坂上さんありがとうございます。 it's a good lineup. ノーマッチでしたが調子を上げてきているセガサミールクス、現在8位です。小浦さん、今回どんなパフォーマンスで見せてくれるでしょうか。はい、ここセガサミールクスも現在8位ですよね。そして DOM メッセンジャーズが現在7位、ほぼ横並びなわけです。ここはぜひとも勝ちたいところ。最近ストリートダンスを思いっきり見せることで勝ちを見せてきたセガサミールクス、さあ今回どうやって攻めていくかが見どころです。はい、佐世口さん、テーマも勝利ということでストレートな気持ちが見えそうですね。そうですね、もう皆さんの気持ち、自信からその気持ちが湧き出てます。楽しみです。ありがとうございます。パフォーマンス見ていきましょう。 Oh, man. 銀河系最強のこのチームの登場で強さを取り戻したチームが I appreciate how quick we're going, you know what I mean? 実力者たちに勝負を挑む。今宵のテーマは勝利。勝つために磨き上げたスキルに勝利への執念を加え、この負けられない一戦のために見せるパフォーマンスはチャンピオンシップへの切符をつかむ。さあ早速見てみましょうか。負けられないぜこの戦い。セガサミールクス、レッツゴー。 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sega Sammy looks. You can't just be good. You gotta be great to survive. Oh. Witness the power. Sega Sammy looks. Nice. Nice. Okay. Oh, someone lost their hat. Nice. They're taking an old school approach, which I love. That's cool. That was a really cool visual. I appreciate that. And then somebody dropping in there. Nice shadow on that. I'm curious how they did that. Like a projection or something. Like that's... Oh! I wonder if it's thin in the back. Yeah, that's cool. Okay. I like that visual. It's definitely creative for sure. I don't know if this is strong enough to take out DYM on their skills. Because you gotta be clean in order to get a couple items over DYM, because their style is so phenomenal. I like that. That was a nice cannon. But they got a lot of unison for this, and they
really needed something a little bit stronger than this. Okay, that was fun. Okay, second Sammy, I'm gonna lower it just a smidge. Second Sammy got audience for sure. With skill, I'm going to give it to DYM. They showcase more complexity and style variety, creativity. They had really creative moments. I'd give it a tie for that. But it was a really fun transition with the throw. With a DYM choreo, I think DYM had more variety once again with the breakaways, and their unison was really dope. Their style, DYM. And then perfection, DYM. So I have a feeling DYM is going to take the judges for this one. So we're going to see. This is so weird. I'm so used to going back and doing like a full analysis through both and then like putting my vote and stuff. But it's fun. This is so fast paced. So to put it up to perspective for me, SEGA got audience, but I think DYM got judges. So I think it's gonna be a 5-1 or 4-2. Because I put SEGA's audience, I mean for me I prefer DYM's anyway, but I put DYM across the board for me, maybe tie for creation, because that one is that's pretty subjective. I think they had a really cool way of using the projection. 投票の手順について簡単にご説明いたします。どうぞ D リーグ公式アプリをご準備ください。まずは公式アプリ右上ジャッジのボタンを押してください。 Telling people how to judge. 該当するチームを選びます。続いて投票数を選択してください。先ほどご説明いたしました票数が投票可能です。複数の票をお持ちの方は振り分けることも可能です。そして最後に投票ボタンを押してください。以上の手順で投票完了となります。それぞれのマッチの後攻のチームのパフォーマンス後およそ90秒間となります。ジャッジタイムを設けさせていただきますので、ぜひそのお時間の中でどちらのチームが良かったかお選びいただきまして投票をお願いいたします。さあそれではそのお時間となります。皆様ご準備はよろしいでしょうか。ファーストマッチブルーコーナーの DYM メッセンジャーズかレッドコーナーのセガサミールックスか。それでは皆様一緒にやりましょう。いきますよ。 It's time to judge! さあファーストマッチ両チームのパフォーマンスが終わりました。さあ先行は DIM メッセンジャーズ圧倒的な So they got a timer. 見せてきました。そして Wow, they are so freaking sweaty. Yo. さあでは両チームのパフォーマンスを振り返っていきましょう。高弘さんお願いいたします。 Are we watching a playback? Come on. Look at that. They're like me. That's so cool. Yeah, come on. The syncopation, the variety of style, the level utilization. Come on. The breakaways, the swagger. Ooh, that part incredible. Even if they lose creation, they got all the other categories in my book. Golly. Yeah. I like the replay because it helps validate my own thoughts on this too. Nice. Yeah. こちらはワイルドにそしてクリエイティブに見せてくださいました。一番初めステークというダンスのストリートダンスのステップから入った。そして全体で見せます。全体的に全体色です。新しいところは完全にバチコラへのユニコーンではなく個性を生かしたスタイルを見せているというところがセガサミールックスの新しい戦い方。 That is fun. I really like that. Out of anything, they could take creativity off of a judge item. But it just was not nearly as clean as it needed to be for how they were trying to justify it stylistically. And it was there was a lot of unison, a little too much in unison for my personal taste in the structure of the choreo. 両チ
チームのパフォーマンスいかがでしたでしょうか。はい、メッセンジャーズなんですけども、この内から出る楽しんで踊る感じ、それがもう Oh man. っていうものにこう表現されていて、対して同じオールドスクールともいえるセガサミ、このオールドスクールの戦いがすごい面白くて、最初の序盤にあったターンからのヘディングするムーブあったんですけど、どんだけ首がグリーンって入るんだっていうぐらいのムーブ見せてて、ちょっとやばいなと思って沸きました。最高でした、両チームとも。ありがとうございます。さあ高木さん、やはりもうほぼ同点の2チームですから、やはり相手を意識した、パフォーマンスというか構成を立ててきた感じがしますね。そうですね、どちらもやはりガチのストリートダンスというものを基調にしながらより音にアプローチしていくのか、それともエンターテインメント性に振っていくのか、どちらが今の D リーグニコリと笑うのかというところですね。見てらっしゃる方もどっちなんでしょうね、今これね、いい勝負です。はい、さあではジャッジタイム終了しました。結果が出るようです。ステージを見てみましょう。 Here we go. ブルーコーナーの DYM メッセンジャーズか、レッドコーナーのセガサミルクスか、それではジャッジの結果を見ていきましょう。オーディエンスレッド、ジャッジコーチブルー、ジャッジケツブルー、ジャッジカオリブルー、ジャッジソヤブルー、ジャッジブルー。 Bingo, 5-1. Just what I thought. DYM took that. On the freaking money! Yes, I said 5-1. ジャッジ5対1でこの一戦をものにしたのは先攻 Woo! Maybe this is how I need to do it. Y'all let me know. Those that end up watching this with me, do y'all like this format of me going through, doing a little overview as we watch it? Because we've been watching, you know, almost 10 rounds deep for me, 12 for y'all. I don't want to feel like a broken record on stuff, but I love this. Ah. Oh, that must be hard, because that probably, I mean, because this is what, round 12? You got 2 more rounds. And it makes it harder and harder, because it's going to be harder for them to be in that top 6. Wow, way to go, DYM. That's great. ありがとうございます。会場にお越しくださっている皆さん、ライブで応援してくださっている皆さん、いつもサポートしてくださっている DYM の皆さん、本当に感謝をあげたらキリがないんですけれども、本当に皆さんのおかげで今僕たちは楽しくパフォーマンスやらせていただいております。改めてありがとうございます。セガサミーさんもとても大事な局面で、僕らと一緒な状況で、勝利っていうことを、テーマにして真っ向から来てくれて、とても嬉しかったです。すごい作品だったと思いますし、それに勝ったのは本当嬉しいです。ありがとうございました。フールさんありがとうございました。さあということで DYM メッセンジャーズは今シーズン5勝目となりました。改めてファーストマッチ勝者は DYM メッセンジャーズ。 Yay! I only see 7 on stage. 見事勝利となりました。 Nice. That was a freaking, like, they win most improved on the D.League stage. Not in style, but in understanding the format of the competition. They get an A+ in my book. That was a solid routine. It was clean. 坂上さんありがとうございます。さあ DIM メッセンジャーズサインをしてくださるのはフールさんです。おめでとうございます。さあファーストマッチこの重要な一戦ものにしたのは先行でのパフォーマンスブルーコーナーの DYM メッセンジャーズでした。 Cool. AVEX versus Medical. AVEX got such dope concepts. Man. Woo! Second match. Second match. AVEX Royal BRATS versus Medical Concierge imoon. AVEX Royal BRATS リーダー、リベです。 Junpai. AVEX Rank Royal 9. BRATS
3-3-3. やることは変わらず、全力でやれば結果もついてくると信じてますので、変わらず突き進みたいと思ってます。大胆不敵なリズムと個性が奏でるダンスの奇跡 AVEX Royal BRATS。 今回の作品のテーマはシックです。シックは、スラングでやばい、イケてるなどと言われた言葉です。僕たちのイケてるを追求した作品になってます。さらにパワーアップした ARB による最高にシックな作品、ちょっとご覧あれ。ぶっかーComing up on stage, on the blue corner, AVEX Royal BRATS。 まずは青コーナーから AVEX ロイヤルブラッツの登場です。 Shiggy! コーダさんと淳平さんが作った作品となっています。この2人がやりたいことをたくさん詰め込んだ作品となっていて、小細工なしの真っ向勝負のヒップホップとなっています。そしてしげさんが今シーズン初登場ということで LA からお帰りなさい。まばたき元気の2分15秒をお楽しみください。ぶっかまとのことです。パボはコーダさんにお願いします。坂上さんありがとうございます。さあ現在 Junpei! Not Junpei. Junpei. そうなんです。 Shiggy, I haven't seen Shiggy on here in a hot minute. ずっとチャンピオンシップに連続出場しているんですね。 He's been doing a lot of work in LA, if you didn't know that. If that's the same Shiggy I'm thinking about. さっきのこの D リーグの勝利のトレンドに乗っていけるか、ここを研究していると思うので、今回すごく楽しみです。ありがとうございます。佐々口さん、この勝負の大一番でどんなパフォーマンス Yeah. いやー、シックイケてる、どんなイケ方を見せてくれるのかすごい楽しみです。ありがとうございます。AVEX ロイヤルブランド Love it. シックということでどんなパフォーマンス I like their fits, their vibe. Here we go. Get it ready. Ah! I love how, like, I can't, like, for me, I'm trying not to pause it like I'm watching the live stream, you know? Woo! Like, this is how fast it's going. 最高にイケてるパフォーマンスで会場全体をジャックしてもらいましょうか。さあ、セカンドマッシュ、まずはこのチームを見てみましょう。みんな準備ですか？ OK、紹介しましょう。AVEX Royal Come on, I'm ready. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. AVEX Royal BRATS. Ready. Ooh. Yeah. Yeah. Wow. Golly. Yes. Yes. The mix with some of this Afro with syncopated on the ISOs with a little Harlem Shake action. Golly. Yes, Shiggy. Woo! Oh! This is just straight swag. Yeah, this is how clean SEGA needed to be. And it was just not hitting. This is strong. Yeah. Yep. Yep. Ooh. Yes. Yes. Oh, that was complex. Love it. They peel with the 3. Interruption in the middle. Oh, God. Yes, with a cannon. Woo! 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Ooh!
Oh my god. Sheesh. Golly. That was so fun. Yes to that. And it was clean too. Woo. All right, here we go. Medical concierge, imoon. AVEX Royal Brats versus Medical Concierge imoon. メディカルコンシェルジュアイムーンのひなです。 Red corner Medical Concierge imoon. 5 losses. 悔しい結果が続いていますが、確実に前に進んでいる実感はありますので、今日こそ必ず。 So they technically haven't. They have not won a match yet. They have tied like nobody's business though. Medical Concierge imoon. 今回の作品のテーマはカラーズです。カラフルな迷 Colors. い込んだ一人の女の子のストーリーを作品にしました。私たちにしかできないファッショナブルでキラキラした世界観を皆さんに楽しんでいただきたいです。アイムーンワールド全開で会場をカラフルにします。マネキンたちの世界をどうぞご覧ください。 Coming up on stage. On the red corner, Medical Concierge imoon. 続いて赤コーナー Hina. アイムーンの登場です。 Nana. 今までとは違ったエンタメ性に初挑戦した作品となっています。 Oh, that's funny. 和やかなムードで楽しませていきます。バボはモアさんにお願いします。 That's really cute. サクサムさんありがとうございます。 Chica! We love our girl Chica. I just finished her time on Street Dance China Season 4. Oh, it's so fun seeing them. Oh, I love it. なのでチャンスがあります。どこかに穴があるはず、どこかに鍵があるはず。それを今日見つける日になるんでしょうか。さあ瀬口さん、アイムーンらしいキラキラとした世界観が見られそうですね。いやキラキラしてますね。もう会場は入場した瞬間からこのマネキンに入る設定を確実にこうパフォーマンスしてて、ちょっとすでに心が奪われそうです。楽しみです。はい。さあどんなパフォーマンスを見せてくれるのか。メディカルコンシェルジュアイムーン、テーマはカラーズ。それではパフォーマンス注目していきましょう。 Fun. Okay. このチームの登場だ。学びの景色を求め、限界を突破し、一歩ずつ近づく勝利への道。今宵こそ歓喜をつかみ取る。新たな進化を見せる彼女たちのカラフルな世界観。みんなで楽しみましょうか。さあ、どんな世界を見せてくれるんでしょう。無限の可能性を秘めたこのチーム、紹介させてください。メディカルコンシェルジュimoon。 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Medical Concierge imoon. Ready. Yeah. Woo, nice. Nice. Nice.
Nice. Woo, nice. I like it. So it kind of feels like they're all like mannequins of different stores. It gives that kind of vibe, but also it talks about colors. So like showcasing everybody's individual perspective. That's so fun. This is really cute. Creative for sure. Yeah. Nice. I liked the lighting on that. That was fun. Okay, audience. Ah, man. Well, let me do this. Perfection, I think AVEX. Yeah, AVEX was clean. They were clean too, but they had more complexity to back their cleanliness. Style. Ooh. Well, okay. I'll give imoon. I'm gonna give imoon creativity. I like that. I like what they did. It was cool. And I'm gonna go off of, yeah. I think Royal Brats got, they would have gotten my vote. Skill, Royal Brats. Oh no. I put all these on the wrong one. Hold on. Royal Brats. Royal Brats. imoon. Style. Ugh. Choreo and style. So if I were a judge, I think Royal Brats would get my vote. Golly, this was so freaking clean. Yeah, Shiggy was strong there too. They both showcase similarities, so like I'm commentating with him. But look, that whole section was sick right there with the mix of the cannon. That melt was gross. Honestly, I think Royal Brats brought it, so I think they're gonna take the win. I really like the concept and creativity of how they set it up in their levels. It's fun, so they would have gotten my item for that. But I think Royal Brats is gonna take the win. Who could it be a potential shutout? Potentially, maybe a 6-0, 5-1. That'll be my vote because I put Royal Brats for audience as well. But they're winning for that. Whew. Like I feel this is really fun for me. Yeah, I liked both, but man, Royal Brats was clean and they had tricky syncopation in their mess express. Goodness. Gosh, they're so like. I wonder how hot it is there. Their nails are cute. があると思うんですが、ここでやはりどちらのチームやりたいことをすごく詰め込んでるなという印象があったんですが、いかがでしょう。いや、ここはやはり落とせない戦いなので、自分たちのこの強みであり、自分たちに伝えたいことを全力で感じさせていただきました。それでは結果が出ます。ステージを見てみましょう。それではジャッジの結果を Here we go. So I said 6051. They got a shutout. Look at that. They needed that extra point too. Woo.
Nice. They swept it. Sheesh. 敗れてしまいましたが、高校でのパフォーマンスを行いました。ここまで苦しいシーズンを過ごしているチームとして、ここでもハッピーで、そしてカラフルなパフォーマンスを届けてくれました。レッドコーナー、メディカルコンシェルジュアイムメンバーの皆さんにも改めて That was good. お願いいたします。Maybe I've been putting too much analytics on it. Maybe I just needed to do this all along. Because I'm doing pretty okay so far. That was great. That was a great freaking routine from them. Goodness. 僕と高台で、ディレクションから振り付けまで全部やらせていただいて、無事勝つことができて本当に嬉しいです。そして、もともと作り出した当初では予定はなかったんですけど、僕らのちょっと正直今ピンチでして、それをこうアメリカで見てたシギが帰ってきてくれて、シギなんか喋ってくれ。こんにちは。スイープ取れたのはすごい嬉しくて、今 ARB はスイープを全部取らないともしかしたらチャンピオンシップいけないところで、オーディエンスの皆さんの応援今日いただいて本当にありがとうございました。 Oh, I love it. Woohoo! これからも応援よろしくお願いします。じゃあせっかくなんで高台もう作る時から作る前から絶対にスイープ取るって言ってて、それが叶えられてよかったです。みんなありがとう。ラウンド13、ラウンド14残ってて僕らまだ、現状わかんないんですけど、本当に最後まで頑張るので応援よろしくお願いします。ありがとうございました。さあ、ということで AVEX ロイヤルブラッツはラウンド6以来の今シーズン4勝目、そしてスイープでの勝利は今シーズン初となりました。そして勝者は AVEX ロイヤルブラッツ。 Congratulations。 見事スイープ勝利となりました。 AVEX ロイヤルブラッツの皆さんが花道に入っていきます。勝利の瞬間ですね、ディレクターのゆうたさんや控えメンバーの皆さんが円になって喜んで。 So the next one's gonna be VALUENCE versus KOSE AVEX. This is a freaking great round. I get CYBERAGENT and KADOKAWA versus VALUENCE and KOSE. Oh man. Oh, this makes me so excited. I've been waiting for these two matchups all year, all season, man. ありがとうございます。メンバーの中には涙が光る場面もありました。サインをしてくださるのは順平さん。 Oh, that's cool. So they get to sign if they win. That's dope. さあ、ラウンド12のセカンドマッチは先行ブルーコーナーの AVEX ロイヤルブラッツがなんとスイープでの勝利をもぎ取りました。さあ、劇的な展開も生まれております。続いてのマッチ、サードマッチはこの D リーグの中でもブレイキンの直接対決ということにもなります。さあ、会場にいらっしゃる皆様、まだまだいけますか？ぜひ熱い応援をステージ上の D リーガーたちに届けてください。それでは参りましょう。第一生命 D.League 2324 ROUND.12 サードマッチはこちら。 Round 12 Third match. Oh, this is gonna be so good. KOSE Cannot wait. のせいやです。Blue corner VALUENCE INFINITIES. Look at that. もう終盤スタート。 They are ranked 3, which probably means CYBERAGENT's 2, and Kadokawa was first, would be my guess. 今回の作品のテーマは
男ジャズです。色気、躍動、静寂、爆発、すべてを、Jazz 詰め込んだ作品になっているかと思います。余裕感ある中にスキルという感じの作品になってます。どっちが本物のかっこいいかというところ、とくとご覧ください。Coming up on stage. On the blue corner, VALUENCE INFINITIES. まずは青コーナーからバリエンスインフィニティーズの登場です。今回は Nicholas, Seiya, を用いての作品となっています。 Sti- ブレイキンが Stitch, セイヤ直樹 Naoki, も入った自分たちの Mako, 新しいブレイキン Cody 1, 見どころはツッキーさんのソロということですが Kane, しながら移動するという Suki. 挑戦しているのでそこにもご注目くださいとのことです。あり So, がとうございます。さあ、現在ランキング3位のバリエンスの登場です。ここは勝利して CS so they're taking like a jazz approach, is what they said. そうですよね。ここは勝っておきたいところです。しかも相手もブレイキンを得意とするコーセエイトロックス。そして今回は男ジャズということで、メンバーラインナップを見てると、もちろんブレイクを出してくる、ブレイキンを見せてくる。さあ、どこでこのブレイキンの刀を抜くのかというところが見どころです。さあ、瀬口さん、男ジャズというまた新しいジャンルですけれども、楽しみですね。いやー楽しみですね。この男臭さ、僕らのエグゼ I still feel like their theme song sounds like a car commercial out of everybody's. I feel that way even now. It's been like over 6 months and I feel the exact same way as I did when I first heard it. Oh man. I keep like going down and up with the volume. 見せつけるストリートの底力、勢いに乗るこのチームの登場で、今宵はストリートで磨き上げたリアルな技術がおります。男ジャズ、己を磨くスキルで、このスタイルが表現し続けるチームがジャズの常識を打ち破ります。さあ、男ジャズはどんなものなのか、早速チェックしましょうか。この街、かなり熱くなってますけど、皆さん、上がっていきましょう。BRATS INFINITIES! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. VALUENCE INFINITIES. Oh, that was clean. Great usage of lights to get them back to their formation. Really cool. Nice. I think it could be cleaner. But they gotta fight fire with some dapper aesthetic to it, it feels like, for sure. Love that. Nice. Love the individuality of that. That was cool. Nice. What helps them is they're not just doing like groups of 2 or just solos, they're doing groups of 3s and 4s, which ups the difficulty of what they're doing. Especially if it's more complex. That was cool. Nice dolphin right there. So a head spin. It does feel intentional there because of where the light is. Switching it through, that was cool footwork. Did he just reverse it? That's dope. He is scooting his head spin across the freaking floor. Oh my god. It's an air flare. Very nice. Love it. The speed on that is sick. Yes. Yes, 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 yes. Yes. Gosh, that was super dope. Nice. Nice. And everybody caught it right there. He didn't stop the flow at all. That was impressive. That was very strong. I would say if KOSE
If KOSE brings the same degree of difficulty, what'll have to happen is either KOSE's got a concept that's like super unique, they're breaking, they have more people do more complexity instead of just one person, and if they're cleaner, I think they could take it. That was strong though. I like it. Yeah. Round 12, third match. Valuence Infinities versus KOSE 8 Rocks. 構成とロックスのレンです。 Red corner, KOSE 8 Rocks. 5 wins, 3 losses, 1 draw. は一戦一戦大事にして全力で倒しに行ってブレイキンの魅力をもっと広めていけたらなって思ってます。グラビティの限界へ挑戦。世界を驚嘆の渦に巻き込む KOSE 8 Rocks。今回の作品のテーマはピースミーティングです。ニューヨークブロンクスのストリートギャングが構想から団結に至った4アベニューミーティングという和平会議をモデルにして作っています。混乱した時代の緊張感、そして団結に至るまでの選手たちの戦いやその思いをダンスで表現しました。僕たちが今ブレイキンを踊れることへの感謝とリスペクトを込めて魂を燃やすショーケースご覧ください。I can't wait. I cannot wait for this. Coming up on stage. On the red corner, KOSE 8 Rocks. 続いて赤コーナーからコース8ロックスの登場です。今回は8ロックスが掲げるブレイキンのルーツでもある60、70年代当時に起きた大きな事象を現代版としてブレイキンを用いて魂を込めて表現します。そして衣装は本作品のモデルとなるストリートゲームから直接話を聞いたケンニーさん、メンバーのユーティさんが当時をイメージして制作したそうです。皆様も待ち望んでいたであろうこのブレイキン対決、バリエンスには出せないエンターテインメントらしさショーケースとしての見せ方で絶対に勝ちますとのことです。坂上さんありがとうございます。さあランキング5位の構成の登場です。ストリート対決ということで高弘さんどんなパフォーマンスでしょうか。はい、もちろん相手がブレイキンを得意としているチームというところの、気になるところもありますよね。ただどんな相手がチームだったとしても自分たちのこのテーマというものを大事にしているところが構成8ロックスの魅力。そして前回花火をテーマにしてすごい高評価を受けて勝利しました。さあこの流れに乗れるか。佐世口さん今回ストーリー性が見えそうな感じがしますね。はい、その中にもある感謝とリスペクト。Concept comes across like it's rival groups and they've come to a peace meeting. It's very similar to the importance of battles for breaking in New York. It helped lower crime rate amongst gangs. It's so intriguing. ピースミーティング、先人たちの戦い、思いをこのステージで表現。 This one's it's gonna be closer, hopefully. Yeah, so far the first two have been pretty like one group really won over the other. So come on, got my stuff ready to go. 5, 4, 3, 2, 1. KOSE 8 Rocks. Here we go. Yeah. Kasha being really helps with it. Nice. The complexity on some of these partner choices. He also did a rotated or like a traveling freeze. Wasn't quite a traveling headspin, but yeah, for real. Woo! Oh my god.
Is that in 1990 he did? It's similar, right? 2000s and 1990, the difference is hand placement. Yeah, look at that, look at that, look at that. Yeah! Whoa, my God. That does remind me a little bit of round 9. Because I just looked at most crews from round 9. That was, they just freaking threw her. This is clean. Yeah. That was cool. That was cool. Very cool. I would say, okay. I don't know who take audience, so I'll wait and do that one at the end. Creativity. I like their creativity for this. Because it is pretty, it's a really nice way to kind of tie together similarities of the actual real history of Bronx crime rates and stuff. Oh, man. Skill. That was freaking sick. I mean, honestly, I think KOSE had freaking incredible choreography and usage of props. Yeah, I have a feeling KOSE's gonna take this one too. Yeah, KOSE style. Oh my God. KOSE was cleaner, so I'll give them perfection. KOSE 8 rocks. They also had a lot of units, and I think their setup was a little bit on the slow, not slow side, but we're gonna take a look back though. I like this. It was nice. It was suave. But notice there's a lot of like differentiation happening in the upper body. And in normal circumstances like exhibition, that'd be whatever and be totally a vibe. But for D.League, that is a big enough difference on whether or not you get an item, like on cleanliness. That was super dope. They had a super cool way to feature one of their guys before they went to a drill. That part was freaking sick. That was dope. I think if they had one more section like that, they would have gotten that. This, oh my God. All of this is insane. Like, choreography, it's so creative. Like, all this stuff is so cool. I've seen people do that kind of chair stuff before, but all this is very clean. Very clean. Jeez, all that too. Difficult. So, my vote's going to go to KOSE. Is going to take this, I think, 4-2-5-1. I don't know if they'll do a shutout. I don't know if this is a shutout. I don't have that confidence like I did with the AVEX. So, I'm going to say 5-1-4-2. I don't know who the audience would vote for either. I personally would vote for KOSE. That's my personal note. This is hard. I like the style of both, so I'll tie that. I'll tie style. I just like it. I like both. Whew, the stress. But KOSE should win this one. それぐらい回ってますすごかったです。そしてエイトロックスさんのやっぱストーリー性というか物語はやっぱり他のチームにもなかったような本当に起承転結がすごくしてまして本当に一つの映画を見たようなそんな感覚になりました。楽しかったです。ありがとうございます。移動しながら回るってどういうことなんですか？いやすごいですよね。しかもスキーっていうのは軸が真下にないとできないものなのでそこに横軸を今度つなげていくというのは非常に難しい。さらに素晴らしいのは最後のその後のピタッと止まるを横に合わせて止まるっていう技術だけじゃなくて音楽も聴いてるところに素晴らしさがありました。そうです。その後だって回って立ち上がりましたもんね。いやそうなんですよ。バチッと。そしてエイトロックスのテーマ性ですよね。技だけじゃなくてちゃんとハートに残るものを作ってくれるっていうダンスを見て意味があるもの。どっちだ？出るのか結果が。結果が出ます。見てみましょう。それではジャッジの結果を見ていきましょう。レッド、ブルー、ブルー、レッド、レッド、ブルー。 The tie. I'll take the tie. I'll take the tie. 3対3で
Oh man. I wonder if they get frustrated when there's ties. 着はつきませんでした。3対3。Draw. But I have my notes here, so that's the first one I was like, I mean, I did say 4-2-5 win. It wasn't going to be shut out. Cool. Not bad, not bad. Because if you think about it, both of them had really, I mean, really captivating breaking. I honestly think what KOSE had that was a leg up from VALUENCE was cleanliness. And they had a really creative concept too. もう両チームともブレイキンとして活躍しているメンバーですので、今後の2チームの活躍にも注目していただきたいと思います。もちろん両チームにとって納得のいける結果ではなかったと思いますが、ここでは3対3ドローと。SEPTENI vs. FULLCAST。さあということで、ここまで3つのマッチが終了となりました。改めてこのラウンド12前半戦の3つのマッチ、会場にいらっしゃる皆様、楽しんでいらっしゃいますか？ありがとうございます。この後まだ後半戦3つのマッチが控えております。ぜひ引き続きこの熱い応援をステージ上の D リーガーにお送りください。それではここからはハーフタイムとなりますが、ここで皆様にハーフタイムだと思います。この方々につないでみたいと思います。この D リーグを配信で届けてくれております。進行の森かすみさん、解説の高弘さん、そして今日はファンタスティックスのSo is it going to be like a commentary situation? Oh, they're like at the top. Yeah. 会場盛り上がってますよね。瀬口さん、上から今日ご覧いただいている D リーグはいかがですか？いやもう熱い戦いばかりで、僕も早く踊りたくて仕方なくもう自分も早く踊りたい。それぐらいね、ワクワクする戦いが続いていますね。はい。そして森さん。Is he a part of like a J-pop group? Well, I'm curious. I may make a little note here. Fantastics. She feels like a resident. He feels like a resident. Like they're commentators, right? They feel that way to me. He feels like a guest. Fantastics. It's days like these where I really wish that I knew all languages at all times, because it would make me. I feel like I would be able to enjoy so much more in life by just knowing so much. Yo, they got t-shirts? I want one. いろんなチームの名前も入ってたりとか、ここの刺繍めっちゃポイントだと思います。かっこいいです。ありがとうございます。さあではこれをかけて皆さんにはアピールしていただければと思います。では皆さんよろしいでしょうか？お願いします。Oh, if they get to win? Are they gonna win a shirt? I'm gonna have to, I guess I'm gonna have to go in person one time so I can, if they have merch there, I wanna buy one. Dance K! This is cute! Kawaii! Love it.
This is so fun. Everyone's got their little fan clubs. That's so cute. I love it. So they're like chilling at the top. Wow. That's cool. Very conservative crowd compared to what I'm used to. そうキュー。最後から極みにあった丸い青のふわふわみたいなのやってふなっしーみたいに飛び跳ねてた女の子にプレゼントしたいなと思います。はい、アリーナ席後ろですね。すごい脚力ですよ。アリーナ席の後ろの女の子。はい、この子です。関さん、この子ですか？女の子ですか？青い子ですか？女の子でお願いします。隣にいる子？隣にいる子だ。そう、はい。はい、この子ですね。はい、ではあなたに決定します。おめでとうございます。最高の盛り上がりです。ありがとうございます。おめでとうございます。さあ、会場にいらっしゃる皆さん、ありがとうございました。ぜひ生でご覧になった後は配信でも見ていただけたら嬉しいです。高弘さんの解説や瀬口さんのお話の他にも配信でしか見られないコンテンツもありますので、皆さんぜひ楽しんでください。ということで、高弘さん、瀬口さん、ありがとうございました。ありがとうございました。後半戦も楽しんでいってください。はい、ケリーさん、お返しします。はい、森さんありがとうございます。ということで、配信のお三方もこの後の後半戦も一緒に盛り上げていきましょう。よろしくお願いいたします。楽しみましょう。さあ、ということで、ハーフタイムとなりましたけれども、いよいよここからはラウンド12後半戦3つのマッチに入っていきます。改めて会場にいらっしゃる皆様、たくさん盛り上がってくれていましたけれども、まだまだ熱い戦いは続いていきます。この後のサードマッチはまたチャンピオンシップ進出をかけた上位のチームの対決ということにもなります。改めて会場にいらっしゃる皆様、ラウンド12まだまだいけますか？ There we go. ありがとうございます。それでは参りましょう。第一生命 D.League 2324 Round 12 Fourth match はこちら。 Fourth match. Whew, this is going to be an interesting one. SEPTENI versus FULLCAST. FULLCAST either like goes hard or they make some interesting choices in concept. Rank 6. Ooh, they're teetering, man. They got to make sure they got to get their wins so they can Raptures。 今回の作品のテーマはリセットです。部屋でリラックスしながら自分のパフォーマンスと無心で向き合っている時、思いもよらないプレーが生まれる瞬間があります。そんな最高の状態を作る作品です。今の僕たちは順位的に緊張感があるので、リセットしてベストパフォーマンスをお届けします。レイザーズさんがパッション全開で来ると思うので、その前にリセットします。それではどうぞ。Coming up on stage, on the blue corner, SEPTENI Raptures. It's fitting. What's nice is they got a good logo for red and for blue. It's like the best logo for this. 戻すというコンセプト。このゼロの状態というのはダンサーにとってはいい状態なので、最高の状態で踊るパフォーマンスにご注目ください。パフォーマンス重倉さんにお願いします。坂上さん、ありがとうございます。さあ、ランキング6位の設定にラプチャーズの登場です。 CS 出場当落戦場ということで、ここは負けられないですね。いやー、ここはまさに防衛したいところ、なおかつ勝ちたいところです。 Oh man. テクニックだけではなく、もう軍団の No, I thought Miyu? What the?
My bad. I thought Miyu was the leader. I've seen her a lot. Like, I've seen her featured a lot. そうですね、リラックスしながら踊るっていうのはやっぱりステージではやっぱりどうしても緊張した部分もあるんですけども、このリセットっていうのは得意で They got the cleanest entrance out of everybody, though. 面白いなと思うので楽しみです。 Yeah. ではパフォーマンス注目していきましょう。 Alright. I'm ready. 多様なエッセンスを融合させ進化し続けるこのチーム、挑み続けるチームが負けられない今宵の戦いで提示するものはリセット。全てから解放され己の磨き続けたスキルを信じベストパフォーマンスを見せつける。無心で踊る彼らの新たなパフォーマンスをご覧ください。さあラウンド12後半戦です。皆さんまだまだ上がっていましょうか。紹介しましょう。SEPTENI RAPTURES 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. SEPTENI RAPTURES. Aha! That's so dope. Yeah. I love that one of them's literally passed out on a beanbag. Yeah. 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 Fantastic job switching between and the subtlety on that in the pocket. Yes, with the whacking. Love it. Ooh. Subtly missed their lighting cue, but ooh. He just that was good. It's the cleanest, what is it, lazy looking choreo I think I've ever watched. This is awesome. Yeah. Yeah, love that. Great level usage on that. That was very creative usage of the beanbag. That was fun. Thank you, SEPTENI RAPTURES. That was fun. ありがとうございました。ラウンド12フォースマッチ、まずは先行でのパフォーマンスを届けてくれたのはブルーコーナーSEPTENI RAPTURESでした。さあそれでは続いて参りましょう。そんなラプチャーズを迎え撃つここレッドコーナーのチームはこちら。 All right, here we go. Round 12 Fourth match SEPTENI RAPTURES versus FULLCAST RAISERZ フルキャストレーザーズキットツイクスです。 Red Corner FULLCAST RAISERZ ラウンドを増していくごとに、Rank 4. 増してるのを感じつつ、その分勝ちへのこだわりも増してってて、チームとしては最高に。 I forgot who they tied with. 打ち砕く破壊のリズム無尽蔵な I 力 don't の remember. 解放 Maybe it was a run I hadn't seen yet. FULLCAST RAISERZ 今回の作品のテーマは夢。3シーズンすべて CS でつかめなかった優勝、俺たちはまだまだ夢をつかむ途中、そんな姿を作品にしました。エモーショナルな曲とクリアかつ爆発的なクランプが融合する作品です。今日は俺たちが勝利をつかみレイスのみんなとラプチャーします。
Coming up on stage. On the red corner, FULLCAST RAISERZ. 続いて赤コーナーからフルキャスレイザーズの登場です。自分たちにしかできない振りや構成、人ができないような技も組み込まれています。クラップの強さももちろんありますが、今回はエモーショナルな部分に注目して They also win silks, man. 優勝という夢をつかむという気持ちを込めて作った作品となっているので、一緒に夢をつかみに行きましょうとのことです。坂上さんありがとうございます。さあ現在4位のレーザーズの登場です。ひろさんこのままキープしたいところですよね。ちょっと待ってください。 Nice. パジャマタイム Yeah. まさかのパジャマ対決なんですかこれ。 Are they? They're like low key in this. They're also in PJs. Yo. That's funny. Yo, this is good. I swear, they look like they in PJs right now. Just like, oh man. 違いみたいな部分からダンスで表現できると思うんです。すごい楽しみです。ではキャストレーザーズどんなパフォーマンスを見せてくれるのか。 It's the most unintimidating I've seen them. Oh man. クラップをさらなる高次元のパフォーマンスへ。さあこのチームの登場です。立ちはだかる敵を打ち砕くべくエモーショナルな楽曲とクリアかつ爆発的なクラップが融合されました。今宵は常に強さを見せつけるチームの夢を表現。さあ早速みんなでその夢を見てみましょうか。さあ早速見てみましょう。肉体格闘集団フルキャスレイサーズ。 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. FULLCAST RAISERZ. This love is real. I wish that it was different. Yo. Don't know what it is that made us so indifferent. We drifted in the dark. Can we do better? Wish I could rewind back to the start. Can we do better than this? Better. You got me hiding. I like the song a lot. Nice. You got something I can see to let go. Woo! Nice. Nice. That was cool. I like it with the light. That was so fun. Honestly, I would love to see these tied just for the sheer fact that they're both in PJs. Okay. Oh my gosh. Okay, skill. Pretty close. Oh my god, this is gonna be close for me. They were both clean. Ah.
there's a chance. I mean, if I have to pick one, I think that it would be, I think SEPTENI may take the win for it. If they don't draw, I think SEPTENI will win. It's so hard. This is so hard. Hold on. Okay, so they had, oh my god. So, okay, FULLCAST had really, really great, like, person lifts and stuff, but I really liked how they used the beanbag, but also we had really good vantage points from the camera that I don't know if the judges caught, so I don't, oh my gosh. I can't. This was very creative. I would say I like the creativity of this one. So I'm gonna give creativity to oh my god, to SEPTENI. There's a chance that their crumping may not have matched. There's a couple parts of the musicality that I think kind of fell a little flat, but here was very, very clear on it. And the commitment on a lot of stuff. So I would say their skill's pretty close. Creation, yeah, it goes to SEPTENI. I would say perfection. Gosh, that was sick. And they just rolled him. I also don't know the itemization of their, I don't know the itemization of, like, their concepts either. So I don't know who did their concept better. But I like the commitment of this. Skill, I'm going to give to FULLCAST. But I think with choreo, oh my god, okay. Oh, shoot. Oh my gosh. Okay, I put SEPTENI for style. But it's so freaking neck and neck within a point. Perfection. I don't know, guys. All I know is if it's not a tie, it should be SEPTENI that takes it. 3-3-4-2. That's my guess. Very rarely am I not able to, like, actually fill it out. This one was mad hard. I don't even know who the audience would pick either. I liked both for different reasons. The audience sounded like they cheered louder for FULLCAST, so maybe they'll go for them. Who would I pick? I personally would probably pick SEPTENI for audience if I was there, physically there. That would be my vote. So maybe I let the PJs get to my head a little bit too much. I don't know. Both brought something freaking dope to the table. I really appreciate it. FULLCAST. I like their concept because they're taking Crump and they put a nice contemporary spin on it. I don't know if it landed as well as I think they wanted it to. Audience, okay. Koji, Kets, Red. Oh, 5-1. So FULLCAST took it. Woo! Wow. I was wrong on that. That's fine. I mean, that's fine. They definitely, and I will tell you, really good chance, part of it may have to do with some of the things that we were able to catch really well. They were aerial shots that those judges do not have. So it's 5-1, FULLCAST. Man. I would say their skill, though, is pretty legit, for sure. They're happy.
自分たちのパフォーマンスでみんなの夢だったり目標が少しでも後押しできるようなパフォーマンスをこれからもやっていくので、ぜひ皆さん D リーグ楽しんできてください。皆さん本当にありがとうございました。最後にやりましょういきます。コンサルジャイアンありがとうございました。ヒットツイグさんありがとうございました。 Way to go. I'm proud of them for that. I'm glad. So for me, would have been like my note could be completely opposite for some of the judges. They may have really appreciated the innovation and they probably would have awarded FULLCAST on their creativity of integrating their style into the routine. まさかここに来てパジャマ対決になるとは思いませんでしたが、このパジャマ対決を制しました。レイザーズの皆さんおめでとうございます。今シーズン特に内なる強さを表現するのが本当に素晴らしいなと感じました。エナジーの放出が会場内にもですね、ガンガンに伝わってきて、Oh, this fifth match. とってもすごかったです。 Oh. ツイークを狙っていたからこそ少し舞台上では第二ツイーク選手が悔しそうな表情も見せていましたけれども、花道では皆さんにバサリ過ごしていました。おめでとうございます。 I like that they're genuinely happy whenever they win. You know, like it's they have skin in the game emotionally. いよいよ続いてのフィフスマッチは現在のトータルランキング1位と2位のチームによる直接対決となります。それでは参りましょう。第一生命 D.League 2324 ROUND.12 フィフスマッチはこちら。 We go. This is gonna be such a good match. They both gotta bring it. Come on. Their first 7. Whoa. So they're top spot right now. 無限の可能性を秘めたきらめく21世紀の旋律 CYBERAGENT LEGEND。 今回の作品のテーマはザ・ライバルズです。同じチームのメンバーであっても舞台の上ではライバル、団結もするけど俺がって競う気持ちをもっと表に出したい。少し誇張することで団結だけではたどり着けない景色を見せられるのではないかと思い作りました。個人と全体の力でレジットが勝ちます。 Coming up on stage, on the blue corner, CYBERAGENT LEGEND. They also had one of my favorite previews, the zombie apocalypse. That was funny. B-boy Shose. 坂上さんありがとうございます。さあ前回ですね、出場が決定したレジットですが、対角川ということでどんなパフォーマンスか楽しみですよね。はい。あと全試合0敗、無敗のモンスターなんですよね。前回チャンピオンシップで角川グレンジに苦しい戦いをしましたが、見てくださいこの衣装ゴールド。さあここも輝いていくぞという意識が見られます。強い作品期待できそうです。 瀬口さん、チーム内でも競争することへもっと上へという思考がもう上を見ていますね。いやもうやばいですね。これぞ1位かというようなところですごい楽しみです。ありがとうございます。さあそれではサイバーエージェントレジットのパフォーマンス注目していきましょう。Oh, here we go. その強さで無限の可能性を見せるこのチームの登場で止まることのない進化で圧倒的な強さを誇るこのチーム。 Oh. 今夜も全てを魅了する。 I think this match is more for who's gonna. It's gonna be a pride match right here. So the KADOKAWA should be second. Here we go. The Cyber has not lost yet. They've only tied or won. 5, 4, 3, 2, 1. CYBERAGENT LEGEND.
Nice. Nice, great speed change. Just really reminds me of their round 1 set. What is it? Something like diamonds. It feels like we're now have exchanged our diamonds for gold. It feels like that. Nice. Come on. Love that. Wow. Nice mills. Woo! Yes! Beautiful speed change. The subtleties on that is sick. Ugh! Yes. Love the different directions for that part. That was cool. Yeah! Yes! This is one of his best solos of the whole season right here. That was sick. Yeah. There we go. Now we've entered into locking. It's a similar format than what we've seen with their round 1. Love it. Nice. They are not shy on the styles for sure. Love that. Tying in what they did in the beginning, at least on the music. Ooh. That was a cool finish. Very strong, very stable. Wow. They said, we did not come to play. That was strong. Sheesh. Kadokawa, man. Round 12. Fifth match. CYBERAGENT Legit versus Kadokawa Dreams. KADOKAWA Dreams の日向です。 Red corner. Kadokawa Dreams. That's what I thought. Okay, okay. 勝ったり負けたり続いてたんですけど、 Reason why they're 2 even though they got losses is because of their shutouts. Their wins, when they win, are quality wins, so they get extra points for those. Kadokawa Dreams. 今回の作品のテーマはリボーンです。 Reborn. 中の異例なんですけど、外部からケロさんのコレオグラフを落とし込んで作品を作ります。 KADOKAWAが持つスキルやテクニックとケロさんが持つ世界観が交わって今までに見たことのない KADOKAWA のスタイルが見れると思います。生まれ変わった KD の姿をお楽しみください。 Coming up on stage. On the red corner, Kadokawa Dreams. Who they got? 続いて赤コーナーからKADOKAWAドリームスの登場です。今回は KD 並みのユーモアの作品になっているそうです。世界中の人が見ても驚くビジュアルやっていまして、テクニックでの勝敗ではなく、そこにまとわせた世界観というものを深めての勝負。振り切れずにいた自分たちや D リーグを見直して、ここからもう一度 D リーグを盛り上げていく作品となっているそうです。坂上さんありがとうございます。さあ現在2位の Everyone looks the exact same. 諦めてないですよね。もちろんそうだと思います。やはり圧倒的な構成力を持つレジットに対してどうやって戦っていくか。そして今回選んだのはトリッキーな戦い方で一気に攻めていくスタイルですよね。この KD がまさかの KO を取るか。スイープ力を持っていますから KD はチャンスあると思います。はい。さあ瀬口さんテーマリボンということで生まれ変わった KD 楽しみですよね。いや世界観が楽しみです。どんなもの出してくるんでしょうね。 Oh my gosh. 一人だけ衣装を脱いでないというのもちょっと楽しみですね。はい。さあKADOKAWAドリームステーマリボンということでどんなパフォーマンスに見せてくれるか。 Part of me feels like
part of me feels like she is not looking like everybody else. Oh, the suspense for this. 世界はるかこのチームの登場で常にその才能を発揮し続けるこのチームが今宵このステージで生まれ変わる磨き上げたスキルテクニックセンスで見せる新境地みんなで楽しんでみましょうかさあこの街まだまだ上げていきましょうか皆さん準備はいいか KD 魂を胸に刻む今宵の勝利をつかむぜKADOKAWA Dreams Ready. Oh my god. The complexity of this. Oh my god. Whoa. Oh my god. Okay. That was some LIFULL mess they pulled right there, but it was so freaking complex. Okay. I'm gonna say KADOKAWA to get my vote for audience. Oh my god. Style's gonna go to Cyber. Creativity's gonna go to KADOKAWA. Oh my god. Okay. Woo! I think skill. It kind of teetered near the end. Like, for me, if they held it down, KADOKAWA all the way through, I think they would have had a sincere shot, like, for me, on taking skill. But I think, like, that beginning was so freaking sick on the finger tuts. Oh my god. I think Styles, yep, it said Styles gonna go to Cyber Agent. Choreo. Oh man. Gosh, this is one heck of a match. Perfection. They were clean AF, man. So I'm gonna give Cyber on that. But also, that could tie it if we're going off of who completed their concept most effectively. I think KADOKAWA, I got it. Reborn. Ooh, no translation needed. That's a tie for me. They both go hand in hand for that. The ending was so strong. いやー
よ。2位のチームが Lord. D.League 面白い。まさに読めない、まさに異様な作品だ。まず衣装を見てください。衣装で揺れをしっかり。 The complexity of that musicality is sickening. 一瞬ね、このネタバレしてスキンヘッドが見えてしまったのがもったいないが、さあ封印をしていたここから全員が脱ぐ。このスタイル見てください。3回ずつという舞踏という日本にはダンスのジャンルがありますが、まさにそれを Yeah, I'm gonna say there's a chance Cyber may take this match. But if either won, it wouldn't bother me at all. Oh my god. ありがとうございます。さあ、オーディエンス投票終了しました。瀬口さんから見てパフォーマンスいかがでしたでしょうか。 Sheesh. Oh my god. I don't know how they're gonna vote on this one at all. Like, that blew my freaking brain. I was not expecting that at all. One of the most creative of the round for sure from Kadokawa. It was risky. A lot of subtle, intricate movement. Well, not subtle. My bad. Like, based on, I'm trying to think, based on who's on the judging panel, they may prefer Cyber out of the two. Oh my god. Wow. Is it a shutout? No. Wow, that was, oof. Cyber won that. Wow. Yeah, I mean, that makes sense, and I think it's not close, and it shouldn't be close. Oh, no, sorry, it's close. It shouldn't be, like, it wasn't a shutout by any means. Kadokawa, they took that creativity for sure. 1000%. I think it was skill, style, and perfection. I think is what got a lot of the judges for me out of the categories. Creation, that's a Kadokawa for sure. Okay, so that was what, a 4-2? Yeah, 4-2. Cyber. Yeah. Golly, that was a close match right there. That was a, whew. Yeah. Cyber knew what they needed to do, and they did it, and Kadokawa took one heck of a risk. They're probably the happiest. They're probably the happiest for this round compared to all the other ones because of this matchup. Way to go. Ooh. 見事サイバーエージェントレジットはここまで負けなし、今シーズン8勝目を挙げました。改めて勝者はサイバーエージェントレジェント。 Nice. さあ見事勝利となりましたサイバーエージェントレジットの皆さんが花道へと入っていきます。 Nice. 勝利の瞬間、ステージ脇のあゆなさん、フィッシュさんと共にですね、勝利を分かち合っていました。チャンピオンシップを決めても That was stressful for me. Wow. Yeah. The turnaround time for me is harder because I normally am able to watch it, go back, and analyze it for like 10 minutes, and then place my vote. But this format, I think, is better for me to understand the judges way more in this sense. That makes sense why Cyber won that. All right, LIFULL versus Dip. I just hope Dip gets a win in some way, shape, or form this season. I don't think they've won at all.
配信でご覧いただいている皆さんも最後まで応援いけますか。盛り上がっていきましょう。それでは参りましょう。第一生命 D.League 2324 Round 12 6th マッチはこちら。Round 12 LIFULL Alt Rhythm versus Who knows what they gonna bring? Their round 9 was incredible to me. 浜田純平です。 Blue Corner LIFULL Alt Rhythm。 長かったようで短かったようで長かったかなと思います。多彩なパレットで描かれる独自の世界の鍵がここに。 LIFULL Alt Rhythm。 今回のテーマは恐竜です。ねえ知ってる？僕たちの身の回りにいる鳥、実は恐竜の生き残りって言われているんだ。大昔には隕石や気候変動やいろいろ大変なことはあったけど、頑張って生き残った仲間たちも、ね、今回はそんな大変な時代を生き延びようとする恐竜たちが見どころだよ。お恐竜たちがやってきた。さあみんなで応援しよう。Coming up on stage, on the blue corner, LIFULL Alt Rhythm。 まずは青コーナーからライフルアルトリズムの登場です。恐竜が絶滅したりして生き残れるのが一匹というドラマを見せていく作品。恐竜も一匹一匹色が違う中で Are they all dinosaurs? にも注目して Oh my god! リフバトルズ相手に絶対に勝ちたい。まだまだ僕 Oh, I can't wait to watch this. いただきました。バボのカリムさん It's a dinosaur themed dance. 現在11位のアルゴリズムですが、 I can't wait. Oh, so good. D.League のあり方、ダンスの見せ方を問いかけているチームですよね。そしてだんだんとみんなの心が動いてきているのを感じます。今回のこの恐竜というね見せ方で世の中を動かしていけるんでしょうか。楽しみです。ありがとうございます。そして口さん、かなりオーディエンスの方も魅了してくれそうな Oh man. I may have to show my friends this one because we've been talking all season long. You're like, you know what we would love to do? Like a Jurassic Park dinosaur themed dance, and maybe this is our inspiration. Oh my gosh. I almost cried from how excited I was about this dance. They may get my audience vote just for the fact that they're dinosaurs. We'll see. I don't want to be that subjective, but this is all for fun. みんなで恐竜を応援しましょうか。みんな準備はいいですか。紹介しましょう。Let's go. Let's go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Here we go. Oh, I'm living for this. Oh no. They're such good storytellers. So there's an issue. This is really fun. Great lifts. Oh, something's happening. Yeah, something's wrong. Are people dying? And now they were 3. And then he died.
Oh, something's happening. Oh no. She's taking it off. And it's just one. And there's no one there to dance with him. Is it speeding up? Yeah. Captivating. I love that. So creative. So creative. Ah, man, they told a story. And I would love to have a dinosaur vest like that. Incredible. Yes, pardon me. Man, I wish it was cleaner. If it was like squeaky clean, that would have been really tough to beat. Oh, we're gonna see what dip battles do though. They've only recently started getting cleaner. Here we go. Last routine of the 12th round. Oh, they won! They've won! That's good to know. So that means the ones that I haven't seen yet, it's either 9, 10, or 11 that they won in. Because they have not won so far on the ones I've seen. Dancers High, like high school. Well, I know he's talking about it, but... D.League の舞台で表現します。本日の大トリ、リップバトルズが究極に削ぎ落とされたダンサーズハイ状態で勝負します。Coming up on stage, on the red corner, Dip Battles! 続いて赤コーナーからリップバトルズの登場です。ダンサーズハイということで踊り続けてハイ状態になることを表現。多彩なジャンルを持つリップバトルズなので、今回はミックスさせずに各ジャンルを見せていきます。ここまで積み上げてきたものを皆さんに見せたい。自分たちの勝ち筋になるパフォーマンスがしたい。このタイミングで勝利という収穫が欲しいかのことです。The cameras are really fun. Because you have people who are like, they're like photobombing it. はい、リップバトルズは後半戦でダンス一本勝負でスイープ勝ちを取ったそういう経歴があります。なので今回もダンサーズハイ、ダンス一本勝負の予感ですよね。これは強いもの出てくる感じがしますよ。さあ瀬口さん、ダンサーズハイという状態なったことありますか？ありますあります。もう本当に感覚って後にも先にも本当に一生ないことなんで、それをこのステージで見られるっていうのはすごい楽しみです。I really liked their crew preview too. どんなパフォーマンス見せてくれるのか注目しましょう。Here we go. Let's see how we doing this. 情熱と才能がフュージョンするこのチーム、色あせない個性的な作品で今宵の未知への領域へ挑戦。ダンサーズハイ、磨き上げられた技術のその先で無意識に繰り広げられる動きやその発想はどんな形あるパフォーマンスを見せてくれるのか。さあ皆さんで楽しんでみましょう。今宵のラスト、みんなの当たる準備はできてるか。変幻自在のスクワット、Let's go. They're not doing dinosaurs, but we can appreciate it. Dip battles, here we go.
Nice. There you go. Keep the cleanliness, guys. Y'all got it. Nice. Nice. Nice little pot of beret sequence. Fun. Great locking here. There you go. Great on the fullness. Nice. I appreciated the line switch on that. That was great. Really cool. Projected the other four to start moving. Integration of braking. Love that. Yeah. There you go. There you go. Yep. Wow. Nice. Okay. Not 100% stable on some of those choices. Even there, but he was able to save it very well on his footwork. Out of it. There you go. Nice. There you go. Nice. Cool. Cool. That was good. Good for them for that. Okay, audience. For me, I'm voting for LIFULL because of their dinosaur theme. It was wonderful. I love it. It's the same thing when you watch Lei in Street Dance China Season 4 when he looks at Chino Suri. He likes it. When I see a dinosaur theme dance, they could have rolled on the floor, which they did. And I'd vote for it. So my personal audience vote is going to be LIFULL. Creativity has to go to LIFULL. Easy. Now, perfection, that's tricky. If we're going, they never really go off of cleanliness. Like, that's not a criteria for this. So I would say, honestly, I mean, LIFULL really conveyed their message very clearly. So, which is different than the creativity of the usage of costumes, usage of music, those things. They really carried a story very captivatingly. So they could be rewarded for that with a win. So I'm going to put LIFULL for perfection, for style. I think Dip showcased more styles throughout, and I appreciated it, but also they were very... Theirs was a simple... It was a fusion. I think that's what they were going for anyway, right? No, Dip Battles is going for fusion as well. Skill. Oh, man. I would say there was more complexity out of Dip Battles. So we'll give them that one. With choreo, I like the structure of the choreo very much from LIFULL. I like that. We take it, the progression. They showcase more density. They had more people do more things. So this one may be close, or maybe it'll be a shutout. I don't freaking know. I mean, first couple rounds out were great, and then I started getting worse and worse. I would say the FULLCAST versus SEPTENI was the worst match for me. It's just not refined. Does that make sense? So I don't know if the judges, because depending on who they are, which I know who they are they, are they going to reward the creativity or the concept execution more than Dip Battles' density of content? Because they had more content for sure. I just don't know how they measure the choreography for this. So part of me may watch just on my own time the judge feedback just for this match, because I'm very curious how they're going to compare the two. I can see it a tie, and I can see either taking it for different reasons. For my personal vote, I would vote for LIFULL, for just as an audience member, for the sheer joy and captivation their routine made me see it as. It was wonderful from top to bottom. I wish it was cleaner. Style, I think style is one thing, and choreo, I don't know how they're going to measure those. Because do they put in cleanliness for that? I don't know where they put cleanliness on the categories. I thought it was perfection, but I don't think so. So I have no idea. But my personal note, I would like to see LIFULL win this one. But also, I always pull for Dip.
to just, I want them to get, I'm glad they got a win. I don't think I've seen it yet, but okay, I'm gonna go winner. Okay, is it a shutout? Rue went with LIFULL. Look at Dip Battles winning. I'm proud. I'm happy for them. Yeah, out of all the ones, this is the one I'm going to look at on my own time for the judges' feedback. Okay, so this one was 5-1 to Dip. They had a lot more style representation, so I think that's what most of them went off of when they said style. They showcased more styles and complexity within the styles. Choreographically, they utilized their dancers more throughout. LIFULL, technically, they sacrificed density for the sake of carrying over the story, which is something that they do, which I have full respect for. But yeah, I'm happy for Dip. I am.なんか今回の作品はやっぱディップの強みを何か見出さないとと思ってやっぱそれぞれのジャンルの中こう一作品にしていくっていうやっぱりストリートではすごい難しいというかこう分けて見えるのをどうこの一作品に落とし込むかっていうのを頑張ったんですけどなんだろうな今回のライフルのネタすごい良かったと思うんですよね。でおもろかったしやっぱあんな挑戦してるのを自分はすごいリスペクトしててなんか勝ちにもちろんこだわるんですけど僕らは僕らの世代で新しいものをやっていくんでジャッジの方々よろしくお願いします。That's funny. Yay! This was such a fun round. I really like this format because I get to just watch the whole thing in one go versus having to do like one a day. It just feels so anticlimactic. This feels like I feel the suspense. I feel like it's good stuff. I enjoyed that. So now I just need to learn Japanese by the next round. So I can understand maybe one or two things that they're talking about. That was really, really fun. I'm happy for them. And this is my first live stream too, so this is really fun. 勝利したディップバトルズサインをしてくださるのはケンセイさんです。おめでとうございます。 That's fun. さあというわけで本日の全マッチとパフォーマンスが終了しました。それでは本日のパフォーマンスを振り返ってみましょう。タイロさん、解説をよろしくお願いいたします。さあ、お願いします。ドキドキだぜ。さあ、まずは DYM メッセンジャーズ。はい、音楽的に見せ切ったタイプなスタイル、リズム、メロディーの奥に深まるこの音をですね、目で見えるところまで磨き上げたのが素晴らしかったです。2人4人のスモールチームで見せていくユニゾンもナイスなアクセントになっていました。ルックス。はい、個性を持ったユニゾンスタイルが新しいチャレンジでしたよね。そして見せたこのシルエットウォールのサプライズで会場がパコンと沸きました。いやー、パワーありましたね。はい、さあこちらは DYM メッセンジャーズの勝利となりました。さあそして AVEX。 God. This is one of the cleanest ones of the whole night, was that mess right here. Wow. はい、
I really like their concept a lot, though. やはりこういうことも大事なんだなと教えてくださいました。こちらの勝負は AVEX ロイヤルブラッツの追撃勝利となりました。そしてバリエンスインフィニティーズ。はい、このですね、ストリートダンスの中、さまざまなエッセンスを Yeah, incredible. Incredible from both sides. The timing on that was sick. They're all like, I liked Septeni's set a lot. I think it was super dope. And the commitment onto that beanbag. But they were very, very stable and made some really high-risk lifts that the first time I saw them make these types of lifts, it was rough. But here, it really feels like we turned over a new leaf. So stable. I'm glad they got a win for that. That was fun. CYBERAGENT did what they need to do, and they did it. Like, KADOKAWA took a huge risk in concept, and I loved it in the sense of creativity. This really reminded me of round 1. This was one of Takumi's best solo moments, was that mess right here. This, ooh, you want to talk about captivating? This is LIFULL degree of captivation was that. Come out. It's this section right here that I think worked against them. Ah. And the dinosaurs. Ah. The joy on this one. Ah. Part of me wishes they got audience at least, you know? This one, it felt like Dip pulled out all the stops. Here's all our styles, all of the different formats we can do, and here's how fast and how slow we can go. And it worked in their favor for this match. Ah, they were really hoping for a shutout. Oh man. His suit says "Don't kill me, future." Super fun. Is that the end of it? I think so. We're looking through. I mean, what's all that down there? I am curious about what all that is. 13 and 14. Ooh. I'm curious what this is. If one of you guys could tell me what this is, that would be cool. Oh. That's cool. That's cool. That's also really cool. D.League Dance World. That is so cool. That's cool. Wow, Cyber, then FULLCAST, and KADOKAWA, VALUENCE, KOSE, and DYM. Oh, these next few rounds are going to be interesting.
そして、前回6位でしたセッテージラプチャーズが7位、そして、8位に AVEX。 Wow. Okay. FULLCAST jumped up too because of their win. VALUENCE and KADOKAWA dropped. DYM. ステージ見てみましょう。前回もお伝えしましたけれども、すでにチャンピオンシップ進出決めているのが現在1位のサイバーエージェントレジット、残すはあと5つとなっております。まだ結果が出ておりません。果たしてどのチームが勝ち取ることになるのか、引き続きランキング争いにもご注目ください。それでは今宵も厳正なる審査をしていただきました5名のジャッジの皆様、ここでご退場となります。ジャッジの皆様、本日もありがとうございました。どうぞ皆様、大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。さあ、そして続いてこの方にも改めてご登場いただきたいと思います。本日6つのマッチそれぞれさらに盛り上げてくれました。 This is your battle MC Sway! イエーイ。今日もありがとうございました。D.Leagueの皆さんお疲れ様です。今日も最高のパフォーマンスありがとうございました。残り2ラウンドということですね。はい、ということで、チャンピオンシップまでどうなるかまだ分かりませんが、引き続き皆さんと一緒に D.League 盛り上げていきましょう。よろしくお願いします。今日はありがとうございました。Yay! So the winners of the matches get to be up front, is what it looks like. 2ラウンドというところまでやってまいりました。終盤戦を迎えているこの2324シーズン、引き続きチャンピオンシップ進出をかけて熱い戦いが続いていきます。ぜひ皆様熱い応援を送ってください。よろしくお願いいたします。それでは本日の最後にモーストバリアブルダンサー、通称 MVD の発表に参りましょう。この MVD は Who is the most valuable dancer? 勝利に貢献し素晴らしい活躍を見せた D リーガーに贈られる賞となっております。それでは早速発表いたしましょう。第一生命 D リーグ2324ラウンド12 MVD に輝いたのはこの D リーガー。From AVEX Royal BRATS! Hey! Let's go! Kuda! Yay! Look at him! I'm happy for him! Yay! Awesome! They have the dopest gear because it's their number. Gosh. 本日のラウンドより次回ラウンド13、そしてラウンド14のチケット That's so cool. They even have trading cards. Yo! の研修ですけれども、アリーナ S 席第一バルコニー。 Part of me was thinking it was going to be somebody from Royal Brats because that set was incredible. 1パックがついてきます。本日の終演後もこちらのチケットを販 Love 売して it. おりますので、ぜひこちらご購入いただきまして、また会場に遊びに来ていただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。それでは見事本日勝利を収めた各チーム、さあ、AVEX ロイヤルブラッツのコーダさん MVD おめでとうございます。この後アプリ会員が見られるアフターラウンドでインタビューしますので、アプリ会員の方はぜひお楽しみにしていてください。さあ、ということでラウンド12も終わりました。高弘さんいかがでしたか？いやー、乱戦でしたね。なんて言ったってこんなすごいバトルがあったのに、5つ空いているチャンピオンシップへの枠がまだ空いている。そうなんです。今日の戦いでは決まりませんでした。はい。どうします？いや、もう見届けていきましょう。ですね。それぞれの意地の戦い合いですね、もう。はい。はい。僕はですね、はい、開幕戦ぶりのこの D リーグに参加させていただいたんですけど、その時は僕まだステージの袖というかそこで見させていただいたんですけど、こうやって会場のステージを前にして皆さんのダンスを見てもう迫力が全然違うなと感じました。なのでやっぱ僕もまたこの会場に来てこの D リーグを楽しめたらなと思っております。そうですね。ぜひね、会場で盛り上がりを感じていただければと思います。さあ、ではここでお知らせです。D リーグ2324
のアンバサダーに就任した気鋭の2グループファンタスティックスと韓国アーティスト AVEX によるコラボレーション EP ペパーミントヤムが3月20日にリリースされました。はい、こちらですね、ダンスを通じてお互いを刺激し高め合い、国境を越えさらに上のステージを目指すアティチュードをエッチーなシンセが印象的なクールでパワフルなエレクトロサウンドに込めた第一生命 D.League 2324シーズンのテーマソングなんですよね。そうです。僕らもライブでも披露させていただいたりとかもしていて、もう本当に D リーガーに負けないぐらいの僕らも熱量で踊っているので、皆さんもぜひチェックをお願いします。はい、ありがとうございます。ぜひぜひ皆さんチェックしてください。それではステージサイドにいる坂上さんにもお話聞いてみましょう。坂上さん、本日いかがでしたでしょうか？はい、リポーターの坂上優子です。This was super fun. Like we're nearing the end, it looks like. Yeah. So we're gonna go ahead and pause it here. I believe that's pretty much the end, right? It's just commentary. Unfortunately, I cannot understand it, so I feel bad. But wow, this was really fun. I actually love this format for me personally because it's such a quick turnaround and it's like we're in it for the long haul, right? So going off of like what I've seen, I would say the first two matches for me felt pretty clear for the winner. And then KOSE versus VALUENCE, I'm fine with the tie because both are freaking dope and represent breaking, and I know VALUENCE represents hip-hop very well. KOSE did not come to play on that at all. Super dope. FULLCAST versus SEPTENI, I really like SEPTENI's set a lot. With FULLCAST though, I totally understand why they pulled the win, especially after like when they redid the highlights and I really thought through it. Makes sense for sure, because especially their lifts have improved astronomically, and you saw just the beginning was so captivating. They didn't really use a prop, they used each other, and I think that kind of upped the difficulty as well. KADOKAWA versus CYBER really held it down on cleanliness. They also showcased multitudes of style, but creativity. KADOKAWA held that mess down, goodness gracious. I also feel that KADOKAWA's second section of their performance, I really think worked against them, not in concept but in execution, or how they were. It kind of felt like we weren't given any breaks and it was just go go go, and you could really clearly see the discrepancies as they took place. Then with LIFULL and DEP battles, LIFULL is always so hard to judge. I feel sometimes, honestly, the easiest way to judge them is when they don't dance at all, but here in this case, I loved what they did conceptually. It was fun, really carried a story well, even though I didn't quite understand what the promos were. I clearly understood what their concept was, which was very impressive through the usage of music, costuming, and movement and lighting, which is like, hey, it's D.League, you got those things, you can use them. But DIP battles follow the D.League format very well, how they use the lights, the complexity, their styles that they represented, the formations levels, and utilization of their dancers. They just used them way more. So it makes sense why DIP pulled the win for that. So all that to say, I had a freaking blast with this. Y'all let me know, should I keep going with this format? I personally like it, and it's not so difficult and dense for me to put out like 6 videos. I could just put one big video and just timestamp it for everybody, and you don't have to go hunting either. But you guys let me know which match surprised you the most. For me, there wasn't really any that surprised me. I'd say AVEX, I think, was my favorite routine of the night, just out of personally, and then LIFULL, just out of sheer, they had dinosaurs, and that made my heart and my dreams just come to fruition. It was just so nice, just as a personal human. It was just nice to see that kind of concept. But I think AVEX was the best in terms of a D.League formatted routine. Top tier. That was awesome. Thank you guys so much for watching. If you want to see more D.League, it's coming. I still have a couple matches of round 9 at this point in time that I'm going to keep to the old format, but then 10 and 11, I may do the same way that I did with round 12. Watch the live stream. Honestly, probably skip halftime, skip the beginning, and just watch those matches and the intros and that kind of stuff and go in that order. I think that's going to be the most efficient. But goodness gracious, I had a freaking blast with this, and it makes me really excited to hopefully one day be able to physically go and just be a spectator at an event like this. I think that would be really fun to just be there physically, because it's so different whenever you watch it, and then when you see it in person, it just feels so, it's just a whole different level. So I'm excited to potentially experience that one day, but we're gonna hang out
in these rounds, and I'm glad I was able to look at round 12 right when it happened too. I'm excited for the commentary and discussions in the comments. I'm Jess. I will catch you guys on the flip side. Bye.